Kua tīmata te pīra a Tame Iti, Te Rangikaiwhiria Kemara, Emily Bailey me Oz Signer ki roto i te Kōti o Te Whanganui-ā-Tara. Kei te wero rātou i ngā hāmene mau pū me te whiu whare herehere 2.5 tau te roa i hoatu ki a Iti rāua ko Kemara. Kua tata a Tame Iti me Te Kaiwhiria Kemara i te 4 marama e mauheretia ana i roto i te wāhanga o Te Ao Mārama ki te whare herehere o Waikēria. He ai ki ngā nohenohetanga a tōna rōia i tau pērā ai kāhore te rōpū 12 i whai mārama ki te ao o Tame Iti. The world around Ruatoki and the Ureweras where this alleged offending occurred is remarkably different from the experiences of those sitting in a jury trial in Auckland. Hei tāna anō roto i tēnei kēhi e rua nā ao, te ao o te noho puihi me te ao o te noho tāone. There may be two worlds, there's one, only one law. Of course, that's never been disputed. Engari ahakoa tērā kāhore i hāneanea nā tohutohu a te tiati ki te rōpū whakawā. If you saw someone walking up Queen Street with a gun, you would immediately panic and get concerned. Whereas if you saw someone walking in Ruatoki with a gun, you would normally not be concerned about it. Hei tauhiki i nā nohenohe. This is a trial which is about the Ureweras and Tūhoe and not about the experiences of those living elsewhere in New Zealand. And to assess what is a lawful and proper purpose for the possession of firearms, in my respectful submission, must be couched against that background. Hei tāna anō, kei hea te hē o te rōpū nei ki te whakangungu i a rātou anō. Even if you want to engage in military style exercises, that is not inherently unlawful. Hei tāna, i whakahaerehia nā mahi nei i runga i nā whenua motuhake i takatū nā whakahaere kāhore he iwi whānui i taka ki te tūkino. Ka haere tonu nā kōrero a nā rōia o nā tokowhā nei, atu ki āpōpō. Engari ko te whakatau a nā kaiwhakawā tokotoru, kāhore e kore ka noho rāhui mō te wā. Tini Molyneux, Te Karere.